Við helgum einnig stóran hluta þáttarins degi íslenskrar tungu. Möguleikhúsið og hljómsveitin Hjálmar fengu sérstaka viðurkenningu fyrir störf í þágu íslenskunar. Í þættinum hittum við höfund söngtexta hljómsveitarinnar Einar Georg Einarsson og frumflytjum nýtt lag Hjálma við ljóð hans. Fyrir tæpum 30 árum skrifaði Einar Georg Einarsson fyrrum skólastjóri ljóðabók í 400 eintökum sem aldrei fóru í sölu. Ástæðan var sú að honum þóttu ljóðin ekki boðleg. Því endaði upplagið í geymslu undir hjónarúmi höfundar. Þó bókin hafi aldrei komið út, hafa ljóðin selst í bílförmum á undanförnum árum í formi söngtexta hljómsveitarinnar Hjálma. Sonur Einars söngvari Hjálma sem fengu í dag sérstök verðlaun á degi íslenskrar tungu fyrir að hafa haldið tryggð við móðurmálið í textum sínum. Hér á eftir frumflytjum við nýtt lag Hjálma við ljóð Einars Georgs en lagið mun ekki koma út fyrr en á næstu plötu. Helgi Seljan heimsótti Einar Georg á heimili hans á Laugabakka í Miðfirði þar sem þessi fyrrum skólastjóri eyðir nú tímanum í lærdóm. Ég var búinn að vera að semja alveg frá því að ég var strákur. Svo gerist það fyrir svona 25 árum að ég ákvað að taka ljóðin mín saman í lítið hefti. Þegar bókin mín fína kom úr prentun þá leist mér ekki meira en svo vel á allan kveðskapinn í henni og gerði ekkert í því að reyna að selja hana. Keypti bara upp alla lagerinn. Þetta var ansi dýrt fyrir mig en ég fer samt ekki á því að margir ættu að gera þetta sama og geyma bara upplagið undir rúminu hjá sér. En bókin þessi, hún litlu yngri en Steini minn og hann var snemma hrifinn af henni. Og hann eiginlega gat veitt sér það því að það voru til af henni 400 eintök á mínu heimili. Svo hann gat gramsað í þessu. Fyrsti textin minn sem að Hjálmar notaði heitir Bréfið. Þetta Bréfið. Og þetta rómantík vinalust grey sem tekur upp á því að skrifa draumadísinni bréf þar sem maður rekur alla sína syndir og hrakkfarir. Þetta bókin sem ég lét prenta á og setti semst undir rúm. Svo sér þá þetta með fallegum myndum eftir hring, mjög fallegum. Og ég fletti hér upp á þessu kvæði Bréfið sem að Hjálmar notaði. Það var það fyrsta sem kom út með Hjálmum. Þetta sem sagt textinn sem að átti að fjalla dópvímu að sögn. Og Hjálmar sem sagt héldi áfram að nota ýmislegt úr bókinni minni og svo hef ég ort eða samið nokkra texta sérstaklega fyrir þá líka. Einn þeirra heitir að mig minnir Leiðin okkar allra og eftir því sem mér sagt var hann líka talinn dópvímu skírskotun einhver. Svo það má eiginlega segja að ég var en sérfræðingur í þessu málefni. Þessi textar sem þú hefur samið fyrir Hjálma og svona kannski textarnir þeirra almennt eru svona margir hverjir persónulegir og svo fjallaðir svona oft stríðsrekstur eða það hvernig við komum fram í náttúruna og annað slíkt. Þetta mér mjög hugleikið og mér finnst texti leiðilegur ef það ekkert í honum nema bara rímorð eða eitthvað stagl þannig. Ég vil að við fáum út úr honum einhvern boðskap. Einn texti sem ég man eftir sem heitir Samhygð. Eitthvað sérstök saga á bakvið þann texta? Hann gæti fjallað bara sjálfa mig og svo marga aðra sem hafa svona átt erfitt unglingsár. Þeir eru ófáir sem hafa lent í því. Varst þú þannig maður? Já. Það gekk á ýmsu. Lengi vel. Það endaði svo sem skólastjóri? Já. Ég verð það lengst af. Hér fyrir fram að mig ég með texta sem ég sendi Steina nýlega ganni mínu. Hann við endurnar á Reykjavíkurtjörn. Hann ekki vímu heldur endurnar á Reykjavíkurtjörn. Það erfitt að snúa út úr því. Sem hafa lengi átt í vök að verjast.
vegna máva og mengunar. Nei, mér dætti að yrkja þetta vegna þess að þetta minni mig svo mikið á ástand mála síðustu 2 áratugina á Íslandi. Í tjörninni alls konar óþverri lifir og endurnar líða nauð, því herskari máva hellist yfir hjarta gott fólk með brauð. Og máfurinn verður montinn og digur og mikill á allan veg, og þetta má heita sanngjarn sigur og samkeppnin heiðarleg. Endur réttað yfir buga, enginn þeirra vörn. Friðsemdar líf mun fáum duga á frjálshyggjunnar tjörn. Ræðið þið mikið þessa texta sem þú ert að semja núna eða leggur hann bara inn pöntun hjá pabba gamla? Hvernig virkar það? Nei, hann leggur bara inn pöntun. Já. Þegar hún finnst henta. Svo ef ég stundu sent honum eitthvað og spurt hvort hann geti eitthvað gert með þetta og svona. Ég bara svolítið montinn að ég hafa gert það þeim gengur vel og svona hafa skapað sér svolítið sérstöðu. Og það textarnir eiga sem þátt í því. En verður maður ekki líka svolítið montinn að því að við fullri virðingu fyrir aldri að vera ellilífeyrisþegi að semja dægurlaga texta fyrir eina vinsælustu hljómsveit landsins? Jú, mikil ósköp. Eins og nú svoleiðis með ellilífeyris að mér finnst ég nú vera bara að byrja lífið núna, sko. Nú ég komin á fullt í að læra alla skapaða hluti. Enda satt að segja hafa menn aldrei á ævinni jafn gott tækifæri til þess að læra eitthvað eins og eftir komast á eftirleiðan aldur. Og ég fór að reyna ýmislegt, ég fór að pröfa að sauma út og ég fór að tálka og svo ákvað ég að læra á hljóðfæri og af því maður nú orðinn gamall og hallærislegur þá komu bara 2 hljóðfæri til greina. Það var annað langspil eða harmonika og ég valdi harmonikuna af því ég hafði kunnað að spila gamla nú á hana alveg frá því ég var ungur og nú maður svona að reyna að slíta sig frá gamla prófa. Má maður eiga von á því að þú komir fram sem gestaspilari með hjálmum? Það aldrei að vita. Ef þeir bjóða mér upp á það, þá ég alveg til. Haustið tími tregans, þá titrar lauf og grein og uppi á fagru fjöllum fellur mjöllin hrein. Haustið tími tregans, þá titrar lauf og grein og upp í fögru fjöllum þar fellur mjöllin hrein. Birtan fer burt tíma, þá blæða gömul sár, en blíðastu þín ekki bróðir, þótt bliki á vanið tár. Því tárið sem titrar á vanga talar þeirra mál sem eiga sér öðrum fremur einlæga drauma sál og þeir sífellt sakna sumarsins frá í gær. Vina sem hafa horfið og
faðirinn kær. Blíð í sumar en birtist nú yfir sker. Hún sem þú einnig unnir orðin frá hver þér, en blíðastu þín ekki bróðir, þótt bliki á hvami tár. Því haustið